Jetzt is wieder so weit, aus mit der Summerzeit, ob's di gfreit oder net, kannst jetzt e Stund lang länger im Bett gnotzen. Für d' Hund und Katzen is e Gfreed, weil die ham ka Freid, wenn se ehr Fuder erscht e Stund lang später fressen kennen. Es wird zwar frieher Nacht, dafür brauchst net in d' Arbeit rennen, sondern schee gemütlich geh, weil's eben erscht 7 is und net 5 vor 8. Im Büro macht dei Chef aber e beises Gfries. Was haben Sie sich denn dabei gedacht, e Stund zu spät zu kommen? 5 vor 9? Das kann net sei, weil's ja erscht 7 war, wie's zu Haus aus em Haus gange bist. Verdammter Mist, dei Alter hat den Wecker net zruckdraht. Und dei Armbanduhr zeigt aa noch die Zeit von gestern und net heit. Nur die Kuckucksuhr an der Wand schreit: Blede Leit, blede Leit, is doch alles immer und ewig dieselbe Lebenszeit.